Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baengc buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv dorc, jomc kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih maaih lamh hnamv dorngx, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Wuom-mueic liouc nqaai yaac maaih mienh buangh. Yie cuotv haaix seix, haiz maaih maaih haaix dauh hnamv. Hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih maaih mienh korv-lienh. Hnamv taux oix daic yaac maaih noic duqv qiex dangx. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haih ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih. Meih gunv liouh nyouc zinh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorc ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Mienh muoz-doic, jiu-baang doic se yietc zungv longx nyei fai? Hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo naaiv bungx yaac longx nyei, lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu zoux da'cietv nzunc mbuoqc horngh nyei sic, se dongh Ziouv Yesu zorc longx gomh huv baengc nyei mienh wuov. Naaiv se yiem Maako da'yietv zaang 40 taux 45. Maako da'yietv zaang 40 taux 45 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo tov Wuonh Ceng fin-saeng dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngh haic. Maaih dauh butv gomh huv baengc nyei mienh daaih gueic njiec Yesu nyei nza'hmien tov ninh tengx. Ninh gorngv, Se gorngv meih oix nor, meih haih zorc longx yie nyei baengc. Yesu haiz korv-lienh haic ziouc sung buoz maan jienv ninh yaac gorngv, Yie oix zorc nyei. Meih longx daaih maah! Wuov dauh mienh nyei baengc liemh zeih tuix, ninh ziouc longx nzengc mi'aqv. Yesu jaa waac hniev nyei, heuc ninh nzuonx aqv. Ninh gorngv, Naaiv deix sic cin-maanc maiv dungx mbuox haaix dauh oc. Baeng zaqc mingh sai mienh wuov bun ninh zaah mangc. Mangc liuz, oix zuqc ei Mose fiev nyei leiz dorh saeng-kuv mingh ziec bun Tin-Hungh weic saax meih nyei uix, zoux zorng-zengx bun zuangx mienh hiuv duqv meih nyei baengc longx nzengc. Mv baac wuov dauh mienh mingh taux haaix, qaqv gorngv naaiv deix jauv-louc. Ninh gorngv camv haic. Yesu cingx daaih maiv haih dorng zuangx bieqc haaix norm mungv. Ninh oix zuqc yiem zingh ga'nyiec lengh nyei dorngx. Mv baac corc maaih faam-bung feix loc nyei mienh daaih lorz ninh. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo haiz Ziouv Yesu zoux nyei gong yiem Ging-Sou gorngv mbuox mbuo naaiv. Naaiv se Ziouv Yesu zoux da'cietv nzunc mbuoqc horngh nyei sic aqv. Se Ziouv Yesu tengx butv gomh huv baengc mienh zorc longx ninh nyei baengc. Mbuo ih jaax hnoi nyei ziangh hoc nor, mbuo maiv nangc buatc maaih gomh huv baengc nyei jauv aqv. Butv gomh huv baengc mienh maaih nyei, mv baac ninh mbuo nyei baengc duqv zorc longx, weic zuqc ih jaax hnoi maaih butv gomh huv baengc nyei ndie camv yaac longx, ziouc haih zorc duqv gomh huv baengc longx. Mv baac ei yie bieqc hnyouv nor, dongh Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen wuov jaax lungh ndiev, se maiv maaih ndie haih zorc duqv gomh huv baengc longx. Hnangv naaiv cingx daaih yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc nor, haaix dauh butv gomh huv baengc, ninh mbuo ziouc maiv haih duqv caux hmuangv doic yiem, yaac maiv haih duqv caux mienh camv yiem aqv. Ninh mbuo oix zuqc yiem ga'nyiec lengh nyei dorngx, leih mienh camv go nyei. Se laaix ninh mbuo butv gomh huv baengc, mienh ziouc nzauh heix ninh mbuo nyei gomh huv baengc haih jiex ganh dauh. Mienh yaac maiv haih mingh nitv fatv ninh mbuo. Mienh yaac maiv haih muoqv ninh mbuo, maiv haih hluo ninh mbuo. Yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc nor, haaix dauh butv gomh huv baengc, wuov dauh mienh zungv maaih uix. Se gorngv haaix dauh mingh muoqv zuqc ninh nor, liemh muoqv zuqc ninh wuov dauh yaac maaih uix mi'aqv. Se gorngv haaix dauh butv gomh huv baengc nor, mienh za'gengh mangc piex haic. Mienh za'gengh zoux duqv zinc gau mv fungc aqv. Se funx daaih saeng-kuv zungv gauh jaaix deix ninh mbuo. Se gorngv mienh longx mienh mingh nitv fatv deix ninh mbuo nor, ninh mbuo yaac oix zuqc heuc jienv gorngv, Maaih uix, maaih uix, mv fai aqv, maiv cing-nzengc, maiv cing-nzengc. Mienh ziouc hiuv duqv gorngv ninh mbuo butv gomh huv baengc fai butv gamh nyungc gamh nziex nyei buonv-sin baengc. Mienh ziouc maiv mingh nitv fatv ninh mbuo. Ninh mbuo nyei baengc cingx daaih maiv jiex mienh. Yiem Ziouv Yesu nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei. Maiv maaih haaix dauh haih muoqv duqv gomh huv baengc nyei mienh. Se gorngv haaix dauh longx nyei, cing-nzengc nyei, mv baac se gorngv ninh mbuo muoqv zuqc gomh huv baengc nyei mienh nor, wuov dauh mienh yaac maaih uix fih hnangv aqv. Yiem wuov jaax lungh ndiev se maiv maaih haaix dauh ndie-sai haih zorc duqv gomh huv baengc longx. Maiv maaih haaix nyungc ndie haih jaiv duqv. Maiv maaih haaix nyungc ndie haih zorc duqv longx. Gomh huv baengc nor, hnamv daaih mbuo maaih ziex dauh mbuo haiz gorngv nyei, mv baac gengh hnangv haaix nor maiv hiuv. Mv baac bun yie bieqc hnyouv nor, gomh huv baengc se butv yietc nyungc baengc daaih, mbuo nyei sin, mbuo nyei orv naaic yutc jienv mingh, huv jienv mingh, maiv haih zorc maiv longx. Mbuo nyei buoz yaac huv jienv mingh, buoz-ndoqv juotc jienv mingh, zaux yaac huv jienv mingh, zaux-ndoqv yaac juotc jienv mingh. Maaih deix huv zuqc hmien, mba'zorng yaac huv nzengc mi'aqv, maiv maaih mba'zorng aqv. Maaih deix mienh yaac maiv maaih m'normh aqv, se laaix butv gomh huv baengc huv ndutv mingh. Yie haiz mienh gorngv, butv gomh huv baengc nyei mienh nor, dongh ninh mbuo nyei ga'naaiv-mun nyei dorngx ninh mbuo muangx maiv haiz haaix nyungc. Se gorngv ninh nyei zaux butv jienv gomh huv baengc huv jienv mingh aqv nor, ga'naaiv mborqv zuqc ninh yaac muangx maiv hiuv maiv haiz mun. Douz buov zuqc ninh yaac maiv hiuv maiv haiz mun. Haiz maaih dauh fin-saeng gorngv, maaih deix mienh nor butv gomh huv baengc, liuz juangv daaih ninh mbuo zueiz jienv wuov dauh nzauc nzaaux douz. Ninh mbuo huing jienv wuov dauh nzauc nzaaux douz, zoux gau ninh mbuo haiz hnangv gaax maaih mienh ziqv orv lauz nor, youc haiz ndaang nyei, youc haiz domh zueih lauz wuov. Mv baac maiv hiuv duqv haaix dauh ziqv orv fai buov zuqc orv lauz fai. Mv baac ninh mbuo mangc gau ziouc zieqv duqv ninh mbuo ganh nyei doic. Ninh mbuo nyei doic nyei zaux douz zieqc jienv lauz jienv mingh aqv. Ninh mbuo cingx daaih haiz hnangv orv lauz zueiz wuov nor. Mbuo Iu-Mienh nor maiv hiuv duqv maaih mv maaih, mv baac ganh fingx nor mbuo hiuv duqv yiem Taiv deic, Laauv deic, Jaav-Zei Guoqv corc maaih butv gomh huv baengc nyei mienh nyei. Mv baac ninh mbuo nyei baengc gauh camv deix longx mi'aqv. Longx mingh ninh mbuo nyei zaux-ndoqv maaih deix mv maaih, maaih deix buoz-ndoqv mv maaih, maaih deix mbuoqc zorng mv maaih, maaih deix ganh norm dorngx ninh mbuo nyei sin yaac huv nzengc mi'aqv. Dongh Ziouv Yesu yiem jienv naaiv baamh gen wuov jaax lungh ndiev nzauh nyei, ninh mbuo za'gengh maiv lamh hnamv dorngx ndongc haaix, maiv haih noic maiv duqv longx aqv. Mv baac maaih hnoi maaih dauh butv gomh huv baengc nyei mienh, ninh buangh zuqc Ziouv Yesu. Ninh za'gengh sienx nzengc Ziouv Yesu maaih qaqv, Ziouv Yesu maaih lingc nyei. Maiv gunv lungh ndiev nyei ndie-sai maiv maaih haaix dauh haih zorc duqv gomh huv baengc longx, mv baac ninh sienx dingc gorngv, se gorngv Ziouv Yesu korv-lienh ninh nyei nor, Ziouv Yesu haih zorc duqv longx nyei. Ninh sienx dingc gorngv, se gorngv Ziouv Yesu oix tengx ninh zorc ninh nyei baengc nyei nor, Ziouv Yesu zungv haih zorc duqv longx nyei. Yiem ninh nyei hnyouv ninh maiv maaih dorngx hlungh hluotv. Yiem ninh nyei hnyouv ninh sienx dingc nduqc dauh Ziouv Yesu haih tengx ninh hnangv. Ninh hnangv naaic sienx, ninh ziouc ei jienv zoux. Ninh buangh Ziouv Yesu hnangv, ninh ziouc gorngv, Se gorngv meih oix nor, meih haih zorc duqv yie nyei baengc longx. Se gorngv mbuo aengx porv mengh deix benx mbuo pou-tong nyei waac nor, mbuo ziouc gorngv, Ziouv Yesu aac, se gorngv meih oix nyei nor, meih haih zorc duqv yie nyei baengc longx nyei. Ging-Sou maiv porv mengh gorngv ninh maaih sienx fim, mv baac naaic dauh butv gomh huv baengc nyei mienh zoux nyei sic, ninh gorngv nyei waac, bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv ninh za'gengh maaih sienx fim. Ninh sienx dingc Ziouv Yesu haih tengx ninh. Ninh sienx dingc Ziouv Yesu haih zorc ninh nyei gomh huv baengc. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv taux sienx fim nyei jauv nor. Jorqv ndaenv ndaix, buangh mouh, Ziouv Tin-Hungh, mbuo sai mienh, lamh zaux njiec, Ziouv nqaai, Ziouv ndie ndoqv zorqv, Ziouv laengz bun nyei, Kaa^naa^an, longx nyei guoqv, tengx longx sienx fim, Ziouv haih duqv zingh. Mbuo benx Ziouv Yesu mienh, Ziouv paaiv bun mbuo nyei gong, lamh zaux cai, buangh Ziouv nqoi, naaic maaih sienx fim, Ziouv nyei gong, maaih gunv aav, sienx Ziouv tengx, longc nzoih cuotv qaqv, zoux ziangh mbuoqc gong. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac luoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonx taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Jorqv ndaenv ndaix, buangh mouh, Ziouv Tin-Hungh, mbuo sai mienh, lamh zaux njiec, buangh Ziouv nqaai, Ziouv ndie ndoqv zorqv, Ziouv laengz bun nyei, Kaa^naa^an, longx nyei guoqv, tengx longx sienx fim, Ziouv haih duqv zingh. Mbuo benx Ziouv Yesu mienh, Ziouv paaiv bun mbuo nyei gong, lamh zaux cai, buangh Ziouv nqoi, naaic maaih sienx fim, Ziouv nyei gong, maaih gunv aav, sienx Ziouv tengx, longc nzoih cuotv qaqv, zoux ziangh mbuoqc gong. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh buatc yaac luoqc maiv haih. Mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mbuo hiuv duqv nyei, wuov dauh butv gomh huv nyei baengc nyei mienh yaac maiv gaengh maaih Ging-Sou doqc, weic zuqc wuov zanc Siang-Ngaengc Waac zungv maiv gaengh cuotv. Ging-Sou yaac maiv gorngv mengh yaac maiv porv muonc. Mv baac mbuo hnamv daaih ndongc haaix wuov dauh butv gomh huv baengc nyei mienh, ninh zungv haiz mienh gorngv jiex Ziouv Yesu dongh haaix dauh. Ninh zungv haiz mienh gorngv jiex Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic. Wuov dauh butv gomh huv baengc nyei mienh yietv gorngv setv hnangv, Ziouv Yesu haiz korv-lienh haic wuov dauh butv gomh huv baengc nyei mienh. Ziouv Yesu ziouc dorh ninh nyei buoz maan jienv wuov dauh gorngv, Yie oix nyei, longx daaih maah! Ziouv Yesu nyei waac setv wuov zanc hnangv, wuov dauh mienh nyei baengc liemh zeih longx nzengc mi'aqv. Naaiv se benx mbuoqc horngh nyei sic, benx da'cietv nzunc Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic. Weic zuqc yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc, maiv maaih haaix dauh ndie-sai haih zorc duqv gomh huv baengc longx. Yiem Ziouv Yesu wuov jaax lungh ndiev yaac maiv maaih haaix dauh ndie-sai haih zorc duqv gomh huv baengc longx. Se kungx Ziouv Yesu ganh nduqc dauh hnangv, maaih qaqv maaih lingc maaih hatc maaz haih zorc duqv gomh huv baengc longx. Ziouv Yesu hatc gomh huv baengc hnangv, gomh huv baengc ziouc oix zuqc biaux cuotv wuov dauh mienh nyei sin, wuov dauh mienh ziouc liemh zeih longx daaih aqv. Ziouv Yesu ziouc gorngv mbuox wuov dauh mienh, Meih dorh meih nyei sin mingh bun sai mienh zaah mangc. Mangc liuz meih nyei baengc longx mingh, meih dorh ga'naaiv ei jienv Mose nyei leiz ziec bun Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv Yesu yaac hatc wuov dauh mienh gorngv, Meih maiv dungx dorh naaiv deix jauv mingh gorngv mbuox haaix dauh. Mv baac wuov dauh mienh maiv haih dingh. Ninh zungv dorh Ziouv Yesu tengx ninh nyei jauv zunh jienv mingh bun mienh camv muangx, bun mienh camv hiuv duqv Ziouv Yesu maaih lingc, bun mienh camv hiuv duqv Ziouv Yesu korv-lienh mienh, bun mienh camv hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu oix tengx mienh, Ziouv Yesu oix njoux mienh. Mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv muangx Ziouv Yesu nyei waac yaac ei jienv zoux za'gengh jienv haic. Mv baac dongh naaiv nzunc wuov dauh butv gomh huv baengc nyei mienh maiv haih muangx Ziouv Yesu nyei waac, weic zuqc Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh, maiv dungx dorh ninh nyei baengc duqv zorc longx nyei jauv mingh gorngv mbuox haaix dauh. Mv baac ninh za'gengh haiz diev maiv duqv, weic zuqc Ziouv Yesu nyei en za'gengh hlo haic. Ziouv Yesu hnamv haic ninh cingx daaih zorc longx ninh nyei baengc. Ninh hiuv duqv Ziouv Yesu benx maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu cingx daaih maaih qaqv maaih lingc tengx ninh zorc longx ninh nyei gomh huv baengc. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh fungx ninh nyei ndoqc Dorn, dongh Tin-Hungh hnamv haic wuov dauh ndoqc Dorn, njiec naaiv lungh ndiev daaih teix maanc mienh nyei zuiz wuov dauh se dongh naaic dauh Ziouv Yesu aqv. Weic naaiv ninh cingx daaih maaih qaqv maaih lingc tengx ninh zorc longx ninh nyei gomh huv baengc. Ninh maiv haih dingh, ninh maiv haih guon maiv jienv ninh nyei nzuih. Mingh taux haaix norm dorngx, ninh zunh Ziouv Yesu nyei kuv mengh, zunh Ziouv Yesu nyei njang-laangc bun zuangx mienh muangx. Mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih Ziouv Yesu zoux haaix nyungc hatc wuov dauh mienh gorngv, Meih maiv dungx gorngv mbuox haaix dauh dongh meih nyei gomh huv baengc duqv zorc longx nyei jauv? Zeiz nyei, weic zuqc Ziouv Yesu nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. Ziouv Yesu oix zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong, oix zuqc mingh ziex norm dorngx zunh kuv fienx bun mienh muangx, bun mienh hiuv. Weic zuqc Ziouv Yesu jaa-ndaangc hiuv duqv gorngv, se gorngv Faa^li^si Mienh hiuv duqv, se gorngv domh sai mienh hiuv duqv nor, ninh mbuo zungv nzorng Ziouv Yesu, oix hoic Ziouv Yesu nyei maengc. Wuov nyungc ih zanc mbuo ni, mbuo yaac oix zuqc bingx jienv, oix zuqc gem jienv Ziouv Yesu nyei kuv fienx, maiv gorngv mbuox haaix dauh fai? Mbuo nyei lungh ndiev, mbuo nyei ziangh hoc maiv hnangv wuov dauh butv gomh huv baengc nyei mienh nyei ziangh hoc aqv. Mbuo yaac jangx duqv nyei, nqa'haav Ziouv Yesu zuqc siouc kouv daic liuz, ninh aengx nangh daaih. Taux ninh oix nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc, ninh zungv paaiv ziangx waac bun dauh dauh sienx Yesu nyei mienh gorngv, Mbuo oix zuqc mingh zunh kuv fienx gormx lungh ndiev. M'daaih hnangv Ziouv Yesu hatc mbuo nyei waac yiem Ging-Sou yaac hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Naaiv dauh gomh huv mienh, ninh mingh taux haaix ndau zunh taux Ziouv Yesu tengx ninh zorc gomh huv nyei baengc nyei jauv. Mienh haaix ndau yaac hiuv duqv Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc zoux mbuoqc horngh nyei sic, maaih qaqv maaih lingc zorc ninh mbuo nyei nyungc-nyungc baengc. Hnangv naaic maiv gunv Ziouv Yesu yiem haaix ndau, mienh camv hiuv duqv nor, mienh camv zungv ndutc ndutc nyei mingh lorz Ziouv Yesu aqv. Mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo zungv hiuv duqv benx mbuo nyei gong. Mbuo oix zuqc zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh muangx, bun maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muangx, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv Yesu dongh haaix dauh. Ninh mbuo cingx daaih haih caux jienv mbuo sienx Ziouv Yesu, cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh sienx Yesu nyei, mv baac maiv gaengh hiuv duqv zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun ganh dauh muangx, lengc jeiv nyei bun maiv gaengh sienx nyei mienh muangx nor, za'gengh maaih zoqc nyei. Maaih diuc se ninh mbuo maiv hiuv duqv taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun maiv gaengh sienx nyei mienh muoz muangx, se laaix ninh mbuo ganh zungv maiv gaengh duqv zoix yungz jiex. Aeqv, maaih diuc se ninh mbuo coqv hoqc sienx Tin-Hungh daaih, maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv camv, maiv gaengh hiuv duqv Ziouv Yesu paaiv bun mbuo zoux nyei gong. Ninh mbuo cingx daaih maiv gaengh hiuv duqv taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun ganh dauh muangx. Mbuo maaih camv nyei mbuo hiuv duqv oix zuqc taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun ganh dauh muangx. Mv baac mbuo maaih deix daamv faix, mbuo ziouc gamh nziex maiv taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun ganh dauh muangx. Maaih deix nor mbuo laaic duqv sienx Yesu nyei jauv benx zaanc nyei jauv, benx nyaiv nyei jauv, ziouc nyaiv maiv taan kuv fienx bun ganh dauh muangx. Mv baac maaih sienx Yesu nyei mienh camv nyei, hiuv duqv camv ninh mbuo gorngv camv, hiuv duqv zoqc ninh mbuo gorngv zoqc, taan kuv fienx bun ganh dauh muangx. Maaih ziex nzunc dongh mbuo hiuv duqv diqv dien kuv fienx hnangv, mv baac mbuo hiuv duqv mbu'ziex mbuo oix taan kuv fienx bun maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz muangx. Weic naaiv ziouc dorh duqv ziex dauh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv za'gengh jaaix haic nyei gong, za'gengh kuv fienx dongh naaiv aqv. Mbuo m'nziex maiv butv gomh huv baengc, mbuo ziouc maiv zuqc tov Ziouv Yesu tengx mbuo zorc mbuo nyei gomh huv baengc. Mv baac mbuo Giduc mienh maaih camv nyei, mbuo nyei lingh wuonh butv gomh huv baengc. Mbuo nyei orv sin maiv zuqc Ziouv Yesu tengx mbuo, mv baac mbuo nyei lingh wuonh qiemx zuqc Ziouv Yesu tengx mbuo zorc mbuo nyei gomh huv baengc. Zuov Ziouv Yesu tengx mbuo zorc liuz mbuo nyei lingh wuonh nyei gomh huv baengc, mbuo ziouc duqv njien-youh baengh orn yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Hnangv naaiv mbuo cin-maanc maiv dungx la'kuqv jangx jienv wuov dauh gomh huv baengc zoux nyei gong. Ninh se mingh taux haaix ninh zunh Ziouv Yesu tengx ninh zorc gomh huv baengc nyei jauv bun mienh muangx. Maaih mienh camv gau ziouc hiuv duqv gorngv, Ziouv Yesu dongh njoux maanc mienh wuov dauh. Ziouv Yesu dongh maaih qaqv maaih lingc zorc nyungc-nyungc baengc wuov dauh Ziouv. Se kungx maaih nduqc dauh Ziouv Yesu hnangv, haih zorc mienh nyei nyungc-nyungc buonv-sin baengc, yaac haih zorc mienh nyei nyungc-nyungc lingh wuonh baengc. Da'faanh mbuo bungx hnyouv Ziouv Yesu, da'faanh mbuo bangc Ziouv Yesu tengx mbuo, Ziouv Yesu ziouc oix gorngv mbuox mbuo, Yie oix nyei, meih nyei baengc longx daaih maah! Yie oix nyei, meih nyei lingh wuonh longx daaih maah! Da'faanh mbuo bungx hnyouv Ziouv Yesu tengx mbuo, m'daaih hnangv wuov dauh gomh huv nyei mienh bungx hnyouv Ziouv Yesu tengx ninh zorc gomh huv baengc nor, Ziouv Yesu ziouc oix tengx mbuo, m'daaih hnangv ninh tengx wuov zanc wuov dauh butv gomh huv baengc nyei mienh nor aqv. Jangx jienv oc. Ziouv Yesu hnangv haaix nor tengx mbuo, mbuo yaac dorh mingh taan bun dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix mienh, bun ninh mbuo yaac haih hiuv duqv bangc Ziouv Yesu. Ninh mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac haih duqv Ziouv Yesu ceix bun nyei njien-youh baengh orn aqv. Baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh dieh nzunc ganh aengx buangh jiex. Sienx lorz.